Tono gedededa mangandeta. Ia falu kami bebua dede zo aya ita Yesu Keriso. Ba fa masi lo balangi ama. Ba fa bosageha ni amonio. Ia duhu. Ira ama ina ni omasil bakha zo aya. Sito bali ni angeranusida. Bazi maakande. Tehala moroi bazura korino sara fazalima. Ngabua ene irugi ziwalu ubaso keda imane badae. Tengah sisa hiduriami ando. Adalah miira ba aisa ni faruka maafifu ibee. Tanamo roti si hama ifu. Mitibawa danamo sino ara ando. Ina usiboho mu faruka ami. Noa sa silemu aisa ni ami. Noa sa muta babasa hedagoi keriso. Badata lau babasa fasa. Bai fau dan roti sino ara. Bai gai fau dan roti ando. Falusehi. Ba fa asila yawa. Hasila mo aisa ni ando. Fa adele dede. Ba fa aduhu ni fau. Iru gida manganda ita. E amani amonia siso bazorugo. Omuso dedema bahundugi omo bazi makande. Ya ia babang amoni femau somo ando. Bahiza yaenda aga funau. O masiga soe mangeranusi da romalimo. Yaga gotaluama. Ina etola oi dozi mo urah da aga fefu. Hede hema. Dama fondondongo. Yadu. Shalom. Ira ama ina ni omasia bakha zo ayam. Berhubo ande sino tabaso. Baya ia da ene sura. Waulo da ni tandasai gonia babanua gorindo. Ama ina ni omasia bakha zo ayam. Isura sura ande faulong. Ban refi 55 ma 50 ene iya. Faulong no ifasino banua ni hakeriso. Meso iya bagorindo. Farania meloda ya iya fele walubawa. Ama ina ni omasi bakota gorindo ande bano sebua. Basirami si bai goi baginota da ba bela si baira. Baba malua somasi masi dedera. Oya nasani faluara sila foto ba somasi lo balangi. Ya da fanamba adu. Bano soboro lo balangi da ya ira ande ama ina. Kota gorindo ande asese la fote iya. Kota lia. Noto bali gai no roda de faulo. Meso gai niha keriso soni hasamati bakorindo ande. Ama ina ni omasia bakhazo aya maakhe ande. No lua wangamoni femauso Yesu. Mala fote iya pasca kedua. Femauso Yesu. Banoto bali fa omuso dededa. Ya itani hakeriso. Me mauso ia moroi bangai zimate. Te bai itaha ia. Fa obo. Ba fa mate. Bazino tabaso ande. Uhala zito bali. Ni tengenida matei. Imane beheli. Orang makada da ama ina. Ya ia. Ni baso gumigini bangawasi ene da ufuli ubaso heda imane tenga sisa hiduriami ando dalemi ila ba aisa ni faruka maafifu ibeta no roti si ama ifu hana ba iwa faulo tenga sisa hiduriami me amuatara ba bela afaito moroi bagamuata ni habairo iwa fohora ba kemiza bela teturia ba fohora sile namurongo bani habaira. Ba ihalundonga namanya niha. Tabaso da ene. Bangavua sisara. Ba berhubo ande. Ya iya fazalima. Amata da ba itegu si bai. Ba fatuh kelowalangi. Si mane niwa emoze. Letola ihalundonga namanya niha. Letola ifahoi gambala namanya. 5 moze. Faza 20 atelu mabuah sisara. Adalah miila. Wa aisa ni faruka maafif ibe etanemu roti.
Si hama ifu ama idola da aku baulo. Hade da ama ina geluahania. Hasa masa zamalua silesehi. Ba ita unoi fefu zato oi farahu balesehi. Hamba nua korindo bagi nete da amuata da hera nuto bali fang aya da iso aya. Mete baila faduhu keriso bambuar. Bana lela bato batola manege adeni dedeni habo. Ba elumu ba malua ya iya. Bano yo faulo ama ina. Bai mi be ni failumu ami. Ifa kiko bawa sisehi uhuo silesehi. Anda dozi ita pada mali anda iwa heda. Ena utola tabaheli gamata sogoro lo balangi andro. Hadia iya zito bali fanegu niya badaa. Baduria silesehi sinote terong. Bangabala sila faudu bazomasi zo aya. Ena utola goi ta aro odededa bafamatida. Hana ba isura zora ande amaina. Tenga baba ngailasi. Iwa oda isura zora ande baba marotede simane. Ono nia samasa somasi iya. Da umber mano fatingi kemi di moteo ande. Hadiani wa nia bada no di moteo ande bakuzu aya somasi na oba silfaroi. Da odania sama sugi bada demi lala ande hegu baka keriso Yesu. Simane fama agu fefu gofeza bambanua fefu. Ya ia da ba faza fanga wasi fele ba fele vitu. Ande berada amaina daromali ande yo bakal keda ba ina tola tabehele ngawale buah ande silfaudo bazomasi zo aya. Hana ite madaniali dabadu ho imane Yesu keriso ono biri-biri lo balangi. Nomo ia to bagulidan. Ya ia Yesus Kristus ana domba Paskah. Sara sino mangholi ia ita. Ya ia bangawasi walu ni wa ania mege. Bangawasi fitu hada iwa mitibo danama sino ara ando. Ina sibohom parukami. Noasa silomo aisoni ami. Noasa mutaba basa hoda. Goi keriso. Iwa paulo daa. Baba ni bo danama sino ara ando. Natafai ni o Yehova kemoze ba aroni. To bali tekiko na soda nama roti sino ara ando. Bahera ya irando no Israel. Ba muse iwa. Eluahania. Fabai tau na ira. Ba fabai elu ira ama ini. Enao bai to bali famunura. Hiza ina si boho ira basinangia kezoai. Da ani wa nya gehoda. Ena mirei gamuata mi fona. Mi erogo ba mi bato. Ba bai mi fomaga mi. Bani hasisa gotetanu ada. Mi balila mi famohoni gera era dedemi. Ena mi ila mi timba dedemi. Hadia ni lau. Dede lo balani. Hadia zisehi. Bahadia zo masi. Hadia ba omasi nia. Bahadia zo ahonoa. Ila daba Roma. Paza felendua. Ngabua sidua. Ama ina ni omasi abakazo aya. Ifa ese badao. Mangabuli ita. Hadia ni waanya badu homege. Sino mangahuli ya ita. Ia da Yesu keriso ono biri-biri. Lo balangyanda. Ama ina ni omasio ya ita aboto badadada bangaluo zumaha bazilalo itaratadada ba mate zo aya ita Yesu Kristo banui sasai ita da oni wonia banomu sasai ami nomu ohau no atulu ami wa olo balani moroi bad Yesu Kristo so aya ba moroi bagi hehalo balani anda faza ene banga buasi felezara. Iregea ira anu to bali ni hoga baka keriso. Yesu ni amoni ni kaoni. Fabaya fefu zanga refili teizo aya Yesu keriso ando. Fefu gofu heza heba hera. Taila da ba faza sara banga buasi do. Da va ibalio ira sinangea dania. Meiwa
Faulogay sa andre, hadi alami ila bano osali lo walangi ami. Abo bano geheha lo walangi. Dedemi na soda makiko osali ande, bani fakiko lo walangi dan yada. Ni amonia sa osali lo walangi ande. Baya amida ya iya bangabua si fele eno ba fele vitu ba fazatelo. Anda maina ni omasia ba kezo aya. Ena ta aro da bazino iwa anda. No iholi ita so aya ita Yesu Keriso anda. Irage tola sinanya iwa heda. Ya iya moto da ande bano sali lo balangi bate da ande nona hia kehania. Anda maina data be ita ni fatoro so aya anda. Si dua Yesu Keriso ono biri-biri lo balangi dua sino mamohoni ya ita. Ada ni wania bangabua si walu. Badata lo basa fasa. Bai fauda numeroti sino ara. Bai gai fauda numeroti anda. Falesohi. Bafa asilo yawa. Hasilo muaiseni anda. Fadela dada. Bafa aduhu ni fa. Dan numeroti sino ara anda baya iya da. Falesohi amaina. Bafa asilo yawa. Iya ni wania. No usura kami bazura no ano, bai fabaya ami bazohor. Na soza muma utalefusa iya, bana sohora iya, bamaso masi anaa, bamaso musumangi adu, bamasa nandawaisi awania. Bamasi mabu-mabu, bamaso ragu, na sozi mana babai na iorudu manga ami khania. Lo balangi tanya zang huku siso bani habairo adu. Mi be bairo zile sohi. Mi heta bakami. Mi falua faadelo dodo. Ba faduhu. Data boho ni ita ama ina. Ina ata falua vaadelo ba faduhu. Da ezo masi zo aya bakda. Bagi nata manarata do femausonia. Irege leto bali. Tataha malato bali. Bau dodo malato bali. Fono lo balangi heda ngabala hadia ia zinota falua andata bahali tabato bata eroga ngabala zilu faudu bazomasi ia adeni wania bangabua 5 Kolose fazatelu da umbere fefu bate sobo no lo balangi bere ngabala hadia ia zogoro ia ande bangabala gamatata ama ina ni omasi sitobali ni angeranusida badaromali ane. Noi fasugi badadada. Ena tabahali gamata sila faudu bazomasi lo balangi anda. Menomate Yesu Keriso. Bawangahali ya ita. Pabaite kiko bate ala ita sitobali pamunuda. Paladanya tasunda bemona simane femonania babulawa paamate bafanundra paamrisil aitu. Anda data angiranu si ama ina. Ya ita banua zo aya. Ya ita samati. Data faigi si bai lala. Wa urida sino ta ofanoi. Hadia tenga si mane ni wa ania ande yawa. Tenga si sehi duriami anda. Si dua. Si sehi nia na tabuhali gamata. Silo omasi zo aya anda. Data bohoni ita. Data bohoni lala wa urida. Ya iya na tabulo ita bazi to waya ita. Ama ina ni umasio ada ni wania. Pangawala ni falwadano. Heno si fasunda ita. Banalugana o basunda tadang. Paluti putakula ita. Basi telu. Hai Yesu Keriso zangoholia ita. Basa meho da fimona babulawa ngabalo. Buah sila faudu bazomasi lo wala. Ia daromali ande. Ama ina, ya iya ni wani yang keda bazi makande. Behul. Yesu Keriso ono biri-biri lo balangi ando. Sar sino mangholi ita. Basi dua sino mamohoni ita. Ya itolo ita soaya badaromali ande. Mangada ita. Babai bodado ama no mafondo no daromali mo. Bama ila soaya no saru ambo na aga babangaya ia khuma na lefauge hamo. Anda utologa baya uga sanga bulu ya aga. Gete suno te fala kami dezo aya bah.
how do the maso e menomato undaga badanamu. Iya tuh. Shalom.